Уӕ зӕрхорз республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ уӕ зонгӕ кӕны национ телеуынынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕппӕтадӕмон медиафорум спикерты хсӕн журналисттӕ, ӕфсӕддон эксперттӕ, политологтӕ ӕмӕ ӕндӕр эксперттӕ. Нӕ сӕйраг темӕ цавӕр у, уыимӕ ӕндӕр лыстӕгдзинӕдты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Наукон иртасӕн куыстмӕ нӕ ахуырдзаутӕ, ӕрыгон фӕсивӕд сӕ хъус кӕй дарынц, се ргом кӕй раздӕхтой. Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы ацыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл бакастытӕ. Ацы аз сӕ зонындзинӕдтӕ се мгӕрттимӕ абарын бафӕндыд иннӕ регионтӕй ахуырдзауты дӕр. Мӕнӕджы рухсдӕр фӕзынди фӕндаг, дон, мӕ айдагъ уинӕй нӕхъӕн дуне базыдтой уыцы бынат. Нӕ фыдӕлты цардыуагимӕ хӕстӕг базонгӕ уӕвын Хуссар Ирыстоны этникон хъӕу Борджнис ӕртӕ азмӕ бабӕрӕг кодтой 4000 адӕймагӕй фылдӕр. Цымыдисаг бынаты тыххӕй ӕрмӕг сӕрмагондӕй Хуссар Ирыстонӕй. Абон Дзӕуджыхъӕуы йӕ куыст райдыдта креативон индустриты фыццаг кавказаг форум «Кавказский акцент», зӕгъгӕ, егъау ӕмбырды архайынц амалхъомтӕ, эксперттӕ, сценаристтӕ, актертӕ, музыканттӕ, нывгӕнджытӕ, IT-специалисттӕ ӕмӕ ӕндӕр бирӕ креативон спикертӕ. Уыдон бӕстонӕй дзурынц къабӕзты дарддӕры райрӕзты мадзӕлттыл. Форумы программӕ хъӕздыг у дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕй, равдыстытӕй, кулинарон чемпионаттӕй, фестивальтӕй. Лекцитӕ кӕсынц федералон центрӕй хуынд эксперттӕ. Мадзал ахӕсдзӕн дыууӕ боны. Абон пленарон ӕмбырды архайдта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй креативон индустрийы райрӕзтыл хъуамӕ архайа фӕсивӕд. Уыдонӕн сӕ размӕ гом кӕнынц бирӕ гӕнӕнтӕ. Хицауад та араздзӕн ӕппӕт уавӕртӕ, цӕмӕй ӕрыгон адӕм сӕ хъуыдытӕ цардмӕ рауадзой. Здесь в зале сидят люди, да, здесь вот спикеры сидят. Значит, по улицам ходят люди, да, которые сюда не пришли, но креативят уже сами. Вот пускай каждый занимается своим делом. Да, сегодня в их время. Хӕстон цаутӕ ӕвдисыны куыст уацхӕссӕджы архайд ахадгӕ ӕмӕ хъӕугӕ кӕнын. Уый тыххӕй дзырдтой ӕвдӕм ӕппӕтадӕмон медиафорумы. Ацы хатт йӕ сӕйраг темӕ у адӕймаджы барты цӕстӕй кӕсгӕйӕ журналистикӕйы сабырдзинад. Афтӕ ма дзурдзысты ног технологитӕ ӕмӕ ӕппӕтадӕмон информацион ӕдасдзинадыл дӕр. Мадзал цӕудзӕн дыууӕ боны. Абон пленарон ӕмбырды архайдтой хъуыстгонд ӕфсӕддон журналисттӕ ӕмӕ эксперттӕ. Ныхас ма цыд нымӕцон технологиты рӕзты ӕвзӕр фӕстиуджытыл ӕмӕ медиакорпорациты ахадындзинадыл. Онлайн хуызы конференцийы архайдтой 130 уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг политологы, уыимӕ журналисттӕ ӕмӕ дипломаттӕ. Цымыдисаг ныхасмӕ хъуыстой скъоладзаутӕ, студенттӕ, дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Фадат сын уыд фӕрстытӕ дӕттын. Это отличительная черта и Владикавказа, и вашего региона, потому что мы имели возможность разговаривать со студентами университета. Я поражен компетентностью вопросов, потому что не так сложно ответить на вопрос, но еще сложнее вопрос сформулировать. И для того, чтобы сформулировать вопрос, нужно иметь знания. Так вот, я хочу сказать, что тут редкий случай, когда студенты очень заинтересованы и они очень компетентны. Я вижу, что из них получатся очень хорошие специалисты в будущем, наши коллеги. Ацы аз социалон фонды республикон хайад бафыста 1000 уӕлӕмхасӕн фӕлладуадзӕн бонӕн. Ацы хӕрдзтӕн радих кодтой 7 500 000 сомы. Паддзахад алы мӕй дӕр цыппар уӕлӕмхасӕн боны дӕтты инвалид сывӕллоны чи хъомыл кӕны, уыцы ныййарджытӕн кӕнӕ ӕвджиддартӕн. Уыдонӕй спайда кӕнын йӕ бон у ныййарджытӕй сӕ иуӕн кӕнӕ сӕ се хсӕн адих кӕнын, куыд сӕ бафӕнда, афтӕ. Науӕд та сӕ афӕдзы дӕргъы сӕ бон у ӕмбырд кӕнын, стӕй сӕ спайда кӕнын уыцы иу рӕстӕг. Уӕлӕмхасӕн рӕстӕг фыст цӕуы мызды рӕстӕмбис бӕрцмӕ гӕсгӕ. Уыимӕ ныййарджытӕн сӕ бон у уыцы цыппар бонӕй пайда кӕнын. Къуыритӕ куыд цӕуынц, афтӕ мӕй дӕргъы кӕнӕ та сӕ бамбырд кӕнын, стӕй адӕймаджы йӕхи куы бахъӕуой, уӕд сӕ спайда кӕнын, фӕлӕ афӕдзмӕ ӕмткӕй 34 бонӕй фылдӕр хъуамӕ ма уой. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ фӕлладуадзӕн бонтӕй азмӕ чи не спайда кӕна, уыдонӕн сӕ сӕ бон у иннӕ афӕдзмӕ хӕссын, фӕлӕ сын фиддонтӕ нал снысан кӕндзысты. Цӕгат Ирыстонӕн уникалон операци скодтой республикон клиникон рынчындоны специалисттӕ. Дохтыртӕ фыццаг хатт спайда кодтой бӕрзонд технологон гӕнӕнтӕй. Сӕрмагонд кусӕнгӕрзты руаджы сӕрымагъзы дадзинӕй систой туджы ахст. Нырма пациент цыд ӕрмӕст дзӕбӕхгӕнӕн терапия, абон та кӕй фӕдзӕбӕх уыдзӕн, уый гӕнӕн дзӕвгар фылдӕр у. Ныртӕккӕ рынчын йӕхи куыд ӕнкъары операцийы лыстӕгдзинӕдты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ныхасы хъӕд буары змӕлд ӕмӕ хиӕмбарынад куы фӕцудынц, уӕд уыдон сты ишемион инсульты фыццаг ӕууӕлттӕ. Тугдадзинтӕ куы фӕбады, уӕд сӕрмӕ нал фӕхӕццӕ кӕны. Тугзилдухӕг сӕмхӕццӕ вӕййы. Раздӕр-иу ацы низ дзӕбӕх кодтой медикаментты фӕрцы. Ныр Цӕгат Ирыстоны дохтыртӕ кӕнынц, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм операци. Нам нужно извлечь оттуда этот тромб, который препятствует нормальному кровоснабжению головного мозга. Вмешательство в основном происходит через бедренный доступ. Для этого есть специальные инструменты, при помощи которых мы через прокол в паху добираемся непосредственно в артерии, кровоснабжающие головной мозг, заходим в них, визуализируем в них тромб, и при помощи различных инструментов в виде вакуумного тромбоэкстрактора или стент-ретривера извлекаем его из мозговой артерии. Ныр пациенты цард аирвӕзын кӕнынц, тромбоэкстракция кӕй хонынц, уый фӕрцы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ операци уӕззау нӕу. Дохтыртӕ агъды сӕйраг тугдадзин фӕхуынкъ кӕнынц. Йӕ диаметр вӕййы 3 миллиметры онг. Инсультӕй кӕмӕн фӕтӕрсынц, уыцы рынчынтӕн ӕнӕмӕнг иртӕстытӕ скӕнынц компьютерон томографийыл. Фӕндзӕм октябры нӕм ӕрбахауд иу пациент, 71 аздзыд нӕлгоймаг, йӕ галиу фарс ӕппындӕр нӕ куыста. Уӕдӕ йӕ ныхасы хъӕд дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ уыд. Дохтыртимӕ уынаффӕ рахастам пациентӕн сӕрмагонд операци скӕнын. Ныр пациенты уавӕр фӕхуыздӕр. Бадриты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ, операцийӕ 30 минуты фӕстӕ йӕхи хуыздӕр ӕнкъарын райдыдта, уымӕн ӕмӕ тугзилдухад сног ис, дадзинтӕ сыгъдӕг сты. Это рука чувствовалась и нога, и все, больше ничего. Лежал как труп. Ну, соседи вызвали скорую, скорая быстро приехала. Какие-то уколы мне сделали, привезли быстро в больницу. Результат, хожу, гуляю уже, нормально все. Выписывают уже скоро домой. Инсультӕй кӕмӕн фӕтӕрсынц, уыцы пациенты рынчындонмӕ афоныл фӕхӕццӕ кӕнынц. Уӕд операци хорз кӕй рауайдзӕн, уый бӕлвырдгонд вӕййы. Бӕрзонд технологон гӕнӕнтӕй спайда кӕнгӕйӕ медицинон архайд скӕнын рынчын куы фӕтыхст, уӕд ӕй 6 сахаты ӕмгъуыдмӕ. Дохтыртӕ уыцы рӕстӕг хонынц сызгъӕрин рӕстӕг. Туджы къуыбар айсын фӕхъӕуы, цалынмӕ нӕ фӕхъӕбӕр вӕййы, уӕдмӕ. Операцийыл ӕмткӕй бахъӕуы 15 минутӕй сахат ӕмӕ ӕрдӕджы онг. Мы готовились к этому в течение нескольких лет. Несколько врачей прошли обучение по данному виду вмешательств. К сожалению, 2 года ковида, которые исключили возможность выполнения этих вмешательств в наших условиях. И в течение последнего времени мы уже начали выполнять этот вид операции пациентам с острым нарушением мозгового кровообращения. И за месяц выполняют три вмешательства. Сӕйраг у ӕртӕ операцийы дӕр фӕткмӕ гӕсгӕ кӕй ацыдысты, уый. Ныртӕккӕ пациенттӕ цӕуынц реабилитаци, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хӕдзармӕ ацӕуынмӕ. Республикон клиникон рынчындоны ис ӕппӕт хъӕугӕ фӕрӕзтӕ, цӕмӕй ӕвӕстиатӕй адӕймагӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕной. Туджы къуыбар дадзинтӕй айсынӕн сӕм ис ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ. Самал сӕ кодтой национ проект ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ гӕсгӕ. Ӕлборты Алиса, Дана Малышева, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хӕххон паддзахадон аграрон университеты биотехнологийы факультет ӕппӕты ӕрыгон у. Цӕуы йыл 35 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ рӕзыд ӕмӕ ӕнтыстджындӕр кодта. Ныртӕккӕ дзы студенттӕн арӕзт цӕуы пайдайаг практикӕ. Уыимӕ ма сын фадат ис хи проекттӕ ӕмӕ хъӕппӕристӕ царды рауадзынӕн. Сӕ иуыл куыст цӕуы ныртӕккӕ дӕр. Педагогтӕ ӕппынӕдзух сты ӕрыгон адӕмы фарсмӕ. Сӕ ӕвзонг ахуыргӕнинӕгтӕ микроорганизмты ног штаммтимӕ цӕттӕ кӕнынц биопродукттӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны наукон куысты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Дипломон куыст мӕнӕ ахӕм хуызы. Хи нуазинаг базарадон этикеткӕимӕ сӕвӕрӕн ыл ис зӕрдӕмӕдзӕугӕ ном ӕмӕ ма йын фӕндмӕ гӕсгӕ ныв дӕр ӕрымысын. Исӕн къамис хъӕлдзӕг фӕзындтимӕ сразы вӕййы. Рауагъдонтӕ бӕстон ныффыссынц хъацӕнтӕ, кондады алы къӕпхӕн дӕр лыстӕг равзарынц, цӕттӕ продукттӕ ӕрбахӕссынц наукон разамонӕг Цъуккиты Барисмӕ. Студенттӕ цал дипломы бахъахъхъӕдтой, уал авджы ис ацы агъуысты. Ацы коллекци профессор ӕмбырд кӕны 2002 азӕй фӕстӕмӕ. А все студенты знают, да, что вы коллекцию собираете свою? Да, конечно, знают. А часто они приходят, выпускники? Ну, довольно часто они приходят. У вас с ними теплые отношения, да? Очень теплые. Самое главное, у нас образование бесплатное. Все экзамены проводили и проводим письменно. Фӕлварӕн фыссыны хуызы бахъахъхъӕнын ахсджиаг у, зӕгъы Цъукиты Барис. Ацы традици ам ныффидар 25 азы. Уыйбӕрц цӕуы биотехнологийы факультетыл. Зӕгъын хъӕуы, уыимӕ Цукиты Барисы фӕрцы кӕй фӕзынд. Кӕддӕр ӕрмӕст уыд ветеринарон факультеты кафедрӕ. Ныртӕккӕ ам ахуыр кӕны 200 студентӕй фылдӕр. Кочиты Зураб ис аспирантурӕйы дыккӕгӕм курсы. Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй ахӕм фӕлтӕрдджын разамонӕгимӕ ногдзинӕдтӕ зонын стыр амонд у. Это прошлое, Борис Георгиевич, образцы. Но здесь роста как будто бы нет, да, Борис Георгиевич? Адон сты микроорганизмты ног штаммты хуызтӕ. Ӕрӕджы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ рамбылдтой стартапты конкурсы ӕмӕ сӕ ныр фӕнды здӕхт дарддӕр рӕзын кӕнын. Уӕлдайдӕр та ныр парахат кӕй кӕны, уый тыххӕй. Ацы буаргъӕдтӕ ӕххуыс сты ӕхсыры продукттӕ пайдайаг элементтӕй фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн. Биоӕхсыр, къӕпы ӕмӕ йогурт ахъаз уыдзысты тъӕнгтӕн ӕмӕ ахсӕны низты ныхмӕ. Тут представлены молочно-кислые бактерии, микроорганизмы точнее. И у них питательная среда – это молоко. То есть потом вот эти микроорганизмы можно добавлять в молоко, и оно будет Да, ими конечно. насыщаться, да? Конечно. Дыууӕ азы размӕ сыгъзӕрин фӕззӕг ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты факультеты командӕ бацахста дыккаг бынат. Уӕд адӕмы размӕ рахастой хиарӕзт пайдайаг продукт. Уый фӕстӕ фӕзынд республикӕйы дуканиты тӕрхӕджытыл дӕр. Ныртӕккӕ фӕнд кӕнынц проекты райрӕзтыл дарддӕр кусын, цӕмӕй товар регионӕй ӕндӕр горӕттӕм ӕрвитой. Были положительные отклики, людям помогал этот продукт нормализовать пищеварение. Ну, есть ряд плюсов. Конечно, мы планируем. Более того, мы хотим даже расширить линейку, чтобы добавить кефир. У нас есть кефирные грибки, сметану и другие продукты. Ам ис ӕрмӕст ӕртӕ здӕхты биотехнологи, стандартизаци, метрологи, продукцийы технологи ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕлцады цӕттӕдзинад. Алы ран дӕр ис дӕс коммерцион бынаты. Ныртӕккӕ проекты райрӕзтӕн хъӕуынц ӕрыгон, цырд, размӕуынаг фӕсивӕд ӕмӕ ӕнӕмӕнг хӕрзгӕнджытӕ. Афтӕмӕй факультет йӕ хъомыс ӕххӕстӕй раргом кӕндзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Суанты Алан, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕртындӕсӕм скъолайы уыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл бакастытӕ. Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты скъолаты ахуырдзаутӕй уӕлдай ма ацы аз сӕ зонындзинӕдтӕ се мгӕрттимӕ абарын бафӕндыд иннӕ регионты скъолаты сывӕллӕтты дӕр. Наукон конференцитимӕ фӕхуыдтой литературӕиртасджытӕ, ӕхсӕнадон кусджытӕ. Кадджын уазджыты хсӕн уыд республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Конференцийы архайджытӕ адих сты цалдӕр секцийыл. Жюрийы уӕнгтӕ сын аргъ кодтой Къостайы сфӕлдыстад, фольклор, наукӕ, бӕстӕзонынад ӕмӕ ӕндӕр темӕтӕм гӕсгӕ. Кӕстӕртӕ адӕмы размӕ рахастой сӕ докладтӕ. Къостайы бакӕстыты фӕрцы фылдӕр кӕнынц скъоладзауты зонындзинӕдтӕ. Мӕ отдел ӕй краеведение, ма дзордзӕнӕн Къостай туххӕй. Къоста Дзӕуджыхъӕуи кӕми адтӕй, ци куста, кӕми ахур кодта, кӕми куста, кӕми цардӕй, гье уой туххӕй. Нур бал мӕ зӕрдӕмӕ алцидӕр цӕуй. Мӕ ахургӕнӕги хӕццӕ рархайдтан еци проектбӕл. Кӕмидӕрти райаргъудта цидӕр уруссагау дӕр, дигоронау дӕр райаргъудтан, иронау дӕр. Нициффинстан, хузтӕ дӕр систан, райгурдтан алцидӕр ма нӕ проект нин дзӕбӕх рауадӕй. Ацы конференцийӕн 2002 ӕртыккӕгӕм азӕй нӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй лӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕнрегионалон конференци дӕр, ома ӕрмӕст нӕ республикӕйы ахуырдзаутӕ дзы нал архайынц, фӕлӕ фӕфылдӕр ис сӕ нымӕц, ӕндӕр республикӕйы дӕр нӕм ӕрцӕуынц алыхуызон куыстытӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ абон наукон-иртасӕн куыстмӕ нӕ ахуырдзаутӕ, ӕрыгон фӕсивӕд сӕ хъус кӕй дарынц, се ргом кӕй раздӕхтой, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг, ирон культурӕ, ирон традицитӕ тынг цымыдисаг сты, уыимӕ та баст нӕ бӕстӕзонынадимӕ, ирон филологиимӕ. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ абон ам лыг кӕнынц нӕ гыццыл ахуырдзаутӕ. Ирон аив дзырды дӕсныты конкурсы республикон къӕпхӕн арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы бындурыл. Архайдтой дзы ӕппӕт районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы скъолаты хистӕркъласонтӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр. Ӕмдзӕвгӕтӕ сӕ тематикӕмӕ гӕсгӕ уыдысты дыууӕ хуызы Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕ ӕмӕ Къостайыл фыст хи ӕмдзӕвгӕтӕ. Сӕйраг домӕн, цӕмӕй уацмыс уа мадӕлон ӕвзагыл. Конкурсмӕ фӕсивӕд сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Кӕцыдӕртӕ ӕркасты фыццаг хатт нӕ архайдтой. Ас аз ацы конкурсы ӕз дыккаг хатт. Фарон ӕз зӕрдтон Хостыкоты Зинӕ ӕмдзӕвгӕ. Ирон ӕвзаг мӕ бацахстон фыццаг бынат. Ныр та журын Хетӕгкаты Костя ӕмдзӕвгӕ ӕнӕхай иу мӕй. Иу мӕй. Иу мӕй сӕттӕ кодтам нӕхи. Мӕ ноджы ма ӕрмӕст ӕмдзӕвгӕ нӕ журын, фӕлӕ ма бафтыдтам гыццыл ома театралон постановкӕ хуызӕн йӕ райдианы сӕгъдӕн хъисын фӕндырӕй мӕ кӕрон дӕр мах афтӕ бафӕндыд нӕ ахуыргӕнӕгимӕ уый тыххӕй мӕ афтӕ нӕ фӕндыд, цӕмӕй гыццыл цымыдисдӕр уа. Бацархайдзыстӕм ӕмӕ иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ, цӕмӕй ноджы хуыздӕр уа, уымӕн ӕмӕ Къостайы юбилей бӕрӕг кӕнӕм. Фӕнды мӕ зӕгъын ацы ран бузныг нӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн, ныййарджытӕн, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уыдоны руаджы, ӕрмӕстдӕр уыдоны фӕллӕйттӕ, уыдоны куысты руаджы абон мах уынӕм, цы ӕмвӕзадыл сты нӕ сывӕллӕттӕ, дзурӕм ӕй, зонӕм ӕй, ис нӕм ахӕм проблемӕтӕ, хъыгагӕн, мах куыд фӕнды, афтӕ нӕ дзурынц сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ махмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыимӕ ахӕм мадзӕлтты руаджы дӕр цыма фылдӕр сывӕллӕттӕ тырнынц архайынмӕ ӕмӕ куы тырной архайынмӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыссӕджы царды хабӕрттӕ дӕр сахуыр кӕндзысты, йе мдзӕвгӕ дӕр ын рӕсугъд кӕсдзысты ӕмӕ архайдзысты ахӕм рӕсугъд ерысты. Ныр ацы мадзӕлттӕ арӕзт уыдзысты ӕнӕхъӕн къуыри. Сыгъдӕг уӕлдӕф бӕрзонд хӕхтӕ ӕмӕ алӕмӕты ӕрдзы нывтимӕ рӕстӕг ӕхсызгонӕй арвитын. Уыимӕ ма нӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, уый хуыздӕр базонын кӕй бафӕнда, уыдон ӕнӕмӕнг бабӕрӕг кӕнӕд Хуссар Ирыстоны Борджнис. Этникон хъӕуы райрӕзтыл кусы ӕхсӕнадон архайӕг Бететы Юрий. Цыппар азы размӕ ам сарӕзта ирон музейы хӕдзар, саив ын кодта йӕ алыварс. Цымыдисаг бынат фенынмӕ цӕуынц канд дыууӕ республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй дӕр. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр ын аргъ скодта. Махустутерӕн ирон хӕзары Ирон хӕзар-иу ӕз та цӕмӕн уыцы хӕзар, ирон хӕзар кӕсы сордысты нӕ фыдӕлтӕ. Бӕстыхай куыд нӕ фыдӕлтӕн, афтӕ у нӕлгоймӕгтӕн ӕмӕ сылгоймӕгтӕн дыууӕ дихы. Хӕдзар астӕу та Сафайы рӕхыс, ирон лӕгӕн табуйаг уыд, Къонайы артдзӕст цӕстыгагуыйау хъахъхъӕдтой. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдты тыххӕй дӕр дзуры Бететы Юрий. Мӕнӕ бӕрц-иу райстой, бакодтой, ныккодтой, стӕй нымӕт, стӕй нӕмыг, стӕй та нымӕт, мӕ дӕлӕмӕ ныккодтой, стӕй бакодтой тусмаджы, баззади мӕ ӕркалдтой порох, фехстой удар, мӕ сгуыпп кодта, мӕ нӕмыг гыццыл хуынкъи бахаудта арт, мӕ гуыпп кодта, мӕ нӕмыг ратахти. Хӕцӕнгарзӕй пайда кодтой знагӕй хи бахъахъхъӕнынӕн кӕнӕ та цуаны. Ахӕм мигӕнӕн уыд алы хӕдзар дӕр. Уӕвгӕ ам бӕстонӕй ӕвдыст сты ивгъуыд дуджы ирон хӕдзары ӕрвылбон хъӕугӕ дзауматӕ. Зӕгъӕм, иту, сасир, ӕлвисӕн, тӕскъ, лалымтӕ, сагой. Уымӕй уӕлдай ма уӕлӕдарӕс, се хсӕн ма суанг къогъодзитӕ дӕр разынд. Ам алы къуым дӕр у лыстӕггай арӕзт ӕртӕкъахыг фынг, хъӕдын тӕрхӕджытӕ, къулыл гауыз, йӕ уӕлӕ хъама ауыгъд, афтӕмӕй. Бететы Юрий экскурси ацы хатт сарӕзта Хуссар Ирыстоны ногдзауты хӕдзары ахуырдзаутӕн. Сывӕллӕттӕ лӕвӕрдтой цымыдисаг фӕрстытӕ, фӕлӕ ууыл ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ нӕ фесты. Дыууӕ, ӕртӕ! День. Къуххӕст, ивазӕнтӕ, хъӕбысхӕст, ардӕм чи рбацӕуы, уыдон сӕ тыхтӕ бавзарынц нӕртон хъӕзтыты. Хъарутӕ сыл ӕфтауы алӕмӕты ӕрдзы нывтӕ ӕмӕ сыгъдӕг уӕлдӕф. Ӕрбацыдыстӕм ардӕм хорз хъӕумӕ, хъӕумӕ рӕсугъд у алчидӕр. Ӕртымбыл стӕм, акафыдыстӕм, ахъазыдыстӕм. Не рвадӕлты тыххӕй радзырдтам, нӕ мыггӕгты тыххӕй бирӕ ног цыдӕртӕ базыдтам. Этникон хӕдзар-музей Дзауы районы Борджнисы сарӕзта ӕхсӕнадон архайӕг Бететы Юрий. Ацы ран цардысты йӕ хистӕртӕ. Хӕрзгӕнӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй ам этникон чысыл хъӕу саразын федта йӕ фыны. Мӕ фыды фыд дӕр райгуырди Хомуртӕм. Мӕ ну, фӕстаг рӕстӕджы дзӕлмӕ рхаудта сыкъа Мӕскуймӕ хъуыддӕгтӕ куы фӕдӕн, уӕд ӕрсидтӕн. Мӕ ӕрсидтӕн мӕ райдыдтон дизин кӕнын хъӕу. Мӕнӕджы рухс дӕр фӕзынди, фӕндаг, дон. Мӕ айдагъ уый нӕ, ӕнӕхъӕн дунейӕ базыдтой ацы бынат. Мӕ хъуыдыйы мӕ дисы ныххауджыстут, фӕлӕ ӕртындӕсӕм азы рекомыдтӕн мӕй фӕстӕ фын федтон. Мӕ йӕ федтон мӕ мӕ науразын ирын. Фыны мидӕг мын мӕ цӕстытыл уади зӕронд стӕсӕмӕн уыцы хъӕу нын мӕсыг, хъӕу мӕ Росыди иу фонджоз мӕ райдыдтон тускъа-тускъа аразын. Йӕ фӕнд сӕххӕст кӕнынмӕ йын баххуыс кодтой йе мзӕххонтӕ, чи ӕхцайы фӕрӕзтӕй, чи экспонаттӕй. Ныридӕгӕн ам уазджытӕн ис националон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕныны фадат дӕр. Кӕрдзынтӕ, дзыкка, ирон бӕгӕны. Радзурынц сын ирон фынджы ӕгъдау ӕмӕ ма кӕфтыты тыххӕй дӕр. Рагон хуыз у хӕдзары алыварс фӕзуат дӕр. Аивгонд ӕрцыд нӕ фыдӕлтӕ цы дзауматӕй пайда кодтой, уыдонӕй. Бӕгӕныфыцӕн, арахъуадзӕн, гутонтӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг гӕрзтӕ. Сӕйраг нысан у адӕмы ӕргом ирон национ культурӕ, истори ӕмӕ ӕгъдӕуттӕм здахын, ӕмӕ хӕрзгӕнӕгӕн уый ӕнтысы. Ӕрмӕст ӕртӕ азмӕ этникон хъӕу Борджнис бабӕрӕг кодтой 4 минмӕ ввахс адӕймаджы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ ам фӕнд кӕнынц мӕсыг ӕмӕ чысыл хӕдзӕрттӕ саразын. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты нӕ хабӕрттӕ. Хӕрзизӕр.